Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инкек сирме хатӗр. Республика ейӳпе пушартан асӑрханмалли тапхӑра хатӗрленет. Ӗҫлекене хисеп. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне йӗркелесе тӑракансен уявӗнче хисепе тивӗҫ ҫынсене чысларӗҫ. Халӑхӑн пӗрле пулмалла. Палестина сӑвӑҫне тата ҫыравҫине халалласа Шупашкарта асӑну каҫӗ иртрӗ. Республика ейӳпе пушартан асӑрханмалли тапхӑра хатӗрленет. Инкекрен сыхланмалли йӗркене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш гидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, юр хулӑнӑшӗ республикӑра вӑтамран 30-50 сантиметр. Пӑр пуш вӗҫӗнче, ака пуҫламӑшӗнче тапранасса кӗтеҫҫӗ. Халӗ ҫӑлавҫӑсем чи хӑрушӑ лару-тӑрӑва хатӗрленеҫҫӗ. Ейӳ ӑнсӑртран пуҫласан 60 яла шыв илес хӑрушлӑх пур. Ейӳ хыҫҫӑн пушартан асӑрханмалли тапхӑр пуҫланать. Регионта ытларах уйрӑм ҫынсен мунчисемпе пурӑнмалли ҫуртсем ҫунаҫҫӗ. Инкек сӑлтавӗ вут-ҫулӑмпа асӑрханса усӑ курманни, мӑрьесем юсавсӑр пулни. Тӑрук пушар сиксе тухасран сыхӑ тӑмалла, палӑртрӗ регион Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Сӑмахран, республикӑри районсенче каҫхи хурал ӗҫне ҫӗнӗрен чӗртсе янӑ. Унта ҫынсем хӑйсен ирӗкӗпе хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене урӑхла вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен пулӑшуҫисем теҫҫӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ ҫак хастарсен пархатарлӑ ӗҫне пула инкек шучӗ чакнӑ. Ларура нумай ачаллӑ ҫемьесен, пӗччен пурӑнакан, йывӑр шӑпаллӑ, эрех-сӑрапа иртӗхекенсен кил-ҫуртне тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑмаллине аса илтерчӗҫ. Анчах та профилактика ӗҫне пур муниципалитет та хутшӑнмасть, палӑртрӗ республикӑри синкерлӗ лару-тӑру министерстви. Сӑмахран, Пӑрачкав районӗ 2019 ҫулта профилактика ӗҫне туса ирттерме 35 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр пушар вӗсене 2 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Улатӑрсем вара юлашки виҫӗ ҫулта укҫа-тенкӗ пачах та уйӑрман. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пушарсен шутне чакарассипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине тепӗр хут аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ырӑ ту та манса кай. Хӑйсен кулленхи ӗҫӗпе пин-пин ҫынна пархатар кӳрекенсем сумшӑн ҫунмаҫҫӗ. Вӗсен ятне-шывне пӗлекенсем те сахал. Паян вара ҫурт-йӗр хуҫалӑхне йӗркелесе тӑракансен уявӗнче хисепе тивӗҫ ҫынсемпе ҫывӑхрах паллаштаратпӑр. Пӗр-пӗр ир хваттер пӳлӗмӗнче сивӗ пулнипе вӑрансан е тата кранран таса шыв юхмасан ҫеҫ чылайӑшӗ Виталий Гаврилович еплерех кирлӗ ҫын пулнине ӑнланса илӗччӗ. Хулари ҫурт-йӗре хутса тӑракан слесарь кун пирки сӑмах хускатсан чӑвашсене килӗшӳллӗ сӑпайлӑхӗпе пӑрӑнма хӑтланать. Ку щит тӑрӑх пӑхма пулать давлени, температура. Унтан мӗн чухлӗ шыв каять котел витӗр. 1982 ҫултах суйланӑ ӗҫне алла илнӗренпе слесарьтен мастера ҫитнӗ Виталий Гаврилович тепӗр бухгалтертан та ирттерет, чӗлхесӗр хатӗрсен кӑтартӑвӗсене хушса-катса кун кунлать те ҫӗр ҫӗрлет. Теплосетьре ӗҫлеме мана килӗшет. Кашни кун ӗҫе килетӗн, пӗлетӗн, что ҫынсем валли ӑшӑ паратӑн, вӗри шыв, кирлӗ ӗҫ. Кирлӗ пулнипех хура ӗҫрен хӑраман хастарсене уяв кунӗнче те нумай тытса тӑма ҫук. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене йышӑннисенчен чылайӑшӗ Хисеп хучӗсене илнӗ-илмен тивӗҫӗсене пурнӑҫлама васкаҫҫӗ. Паянхи кун маншӑн пысӑк савӑнӑҫ. Мӗншӗн тесен ӗҫре эпӗ спецкостюмпа ҫӳретӗп. Ӗҫ ман питӗ таса тесе калама ҫук. Паян эпӗ костюмпа, галстук пур. Ҫавӑнпа та маншӑн питӗ пысӑк праздник паянхи кун. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Павел Иритков. 21-мӗш ӗмӗрте кӑвак ҫулӑм ырлӑхӗпе кашниех туллин усӑ курмалла пек. Апла пулин те Атӑл леш енче пурӑнакансем вутӑ хутса пӳрт ӑшӑтаҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк газӗ хӑҫан ҫитӗ йӑлӑма? Ҫивӗч ыйтӑва халӑх итлевӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхне Атӑл леш енче пурӑнакансем тахҫантанпах кӗтеҫҫӗ. Те шанӑҫа ҫухатнипе, те ӗҫ вӑхӑчӗ пулнипе халӑх итлевне чылайӑн килчӗҫ теме ҫук. Дровами топим, как в прошлом веке. Иртнӗ ӗмӗрти пек килсене вутӑпа хутса ӑшӑтатпӑр. Ку вара хакла кайса ларать. Вутта туянса тиесе килсе тирпейлесси пенси ҫулӗнчисене уйрӑмах йывӑра килет. Ҫутҫанталӑк газне илсе килессе тахҫантанпах шантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа пуҫтарӑнтӑмӑр та кунта хӑҫанне пӗлме. Атӑл леш енче пурӑнакансем патне ҫут ҫанталӑк ырлӑхне илсе ҫитересси паян тӗп ыйтусенчен пӗри шутланать. Анчах та ку ӗҫ ҫӑмӑл мар. Вӑл темиҫе тапхӑрпа иртмелле. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин пӗлтернӗ тӑрӑх, урамсенче газ пӑрӑхӗсене хурса тухса ӑна ҫынсен хуҫалӑхӗсене илсе ҫитересси 2021 ҫулччен тӑсӑлма пултарать. Паллах, чӑн малтанах социаллӑ объектсем патне килӗ вӑл. Паян тӗп хулара Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствинче ҫынсене йӗркелӗх хулане явӑҫтарасси пирки калаҫрӗҫ. Унта районсенчи халӑх дружинин командирӗсем те пулчӗҫ. Паян республикӑра кашни районта халӑх дружини ӗҫлет. Унта 500 ытла дружинник кӗрет. Вӗсенчен 207-шӗ Шупашкар хулинче йӗркелӗхшӗн тӑрӑшать. Алӑ ҫине хӑю ҫыхнӑ е ҫанӑсӑр ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ушкӑн хурала тухать. Йӑнӑш ҫул тӑвакансемпе кӗрешет, вырӑнти полици ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Комсомольски районӗнче халӑх дружини 2015-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Хӗрлӗ хӑю ҫыхнӑ вунӑ ҫын йӗрке хуралҫисемпе пӗрле саккуна пӑсакансене тупса палӑртас тесе тӑрӑшать. Дружинник ретне тӑракансем ял поселенийӗсенчи чи хисепри ҫынсем. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗртре тӑрӑшаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи статистика ҫинче чарӑнса тӑрас пулсан, эпир районти шалти ӗҫсен пайӗн сотрудникӗсене 15 административлӑ йӗркене пӑсакансене тупса пама пулӑшрӑмӑр, пӗрле ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех ҫакна та каласа хӑварас килет, ялсенче сӑмакун юхтаракансене тытма пулӑшса пӗр преступлени шута тӑратрӑмӑр. Йӗпреҫ районӗнчи халӑх дружини те саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакана тытса чарма пулӑшнӑ. Кӳршӗ районти ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ те пуҫарнӑ. Халӑх нумай пухӑнакан вырӑнта йӗрке тӑвассинче те тимлеҫҫӗ вӗсем. Кашни эрнере шӑматкун, вырсарникун тухапӑр ГИБДДпа дежурствӑпа тухапӑр. Ытти ӗҫсемпе тата пире чӗнеҫҫӗ, звонить тӑваҫҫӗ те, мана командир дружинине звонить тӑваҫҫӗ, эп хамӑр сотрудниксене калап, унта тухас пать, кунта тухас пать. И эпир ӗҫлепӗр пӗрле. Пирӗн ҫавӑн пек кӑна задача. Только мӗнсемпе ӗҫлепӗр эпир. Пӗлтӗр республикӑра тимлекен 26 халӑх дружинине кӗрекенсем тӑрӑшнипе 5 000 яхӑн административлӑ йӗрке пӑснине, 26 преступлени тунине палӑртнӑ. Хурал пулнин ҫимӗҫӗ те курӑнать. Дружинниксем каҫхине ҫула тухни урамра преступлени тӑвассине пӗлтӗр малтанхи ҫулпа танлаштарсан 17% ытла чакарма май панӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки, тӗслӗх пама тивӗҫ ҫынсем ҫинчен кӗскен те кӑсӑклӑн, ача чӗлхипе каласа пама хатӗрленеҫҫӗ Чӑваш Ен наци телекуравӗн ҫамрӑк корреспонденчӗсем. Ача садне ҫӳрекенсен тата шкул сукмакне такӑрлатакансен йышӗнчен чи пултаруллисене суйласа илес тӗллевпе пирӗн патра пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Женя, халь васкамасӑр кашни предложенине уйрӑмшар вула, юрать-и? Айта. Сӑвӑ вӗрен те каласа пар. Кун пек тума кашни ача пултарать. Анчах та палламан текста алхапӑл вулас тесен унчченех нумай кӗнеке вуламалла, чӗлхене якатмалла, пуянлатмалла, хӑвӑрт каларӑшсене вӗренмелле. Вара санран лайӑх журналист пулать. Сенкер экрана лекиччен ҫичӗ тар кӑларма тӳр килнине Шупашкарсенчен те маларах ҫитсе тӑнӑ Ишлей хӗрачи Евгений Петрова тӳрех туйса илчӗ. Килнӗ-килмен ӗҫе кӳлӗнтернӗ 12-ри пикен тӑрӑшулӑхне кура ыттисен те хӑюлӑхне мала кӑлармалла пулчӗ. Икӗ пӗчӗк саравтан вӑй виҫӗнсе, тытӑннӑ вӑрҫма паян тем пикенсе. Мӗн пустуй ҫапӑҫмалла тек вӗҫтерсе, тус-юлташла пулмалла кил картинче. Тележурналистӑн артист пекех уҫӑ сасӑллӑ та хитре сӑн-питлӗ пулмалла. Анчах та ҫи-пуҫпа кӗтсе илеҫҫӗ те ӑс-тӑнне кура ӑсатаҫҫӗ. Кунта та ҫаплах. Унччен ачасем пире калаймарӗҫ-ха. Журналистӑн мӗнле пулмалла? Журналистӑн... Эс чӑвашла калаҫма пӗлетне? Ыйтӑва хуравлама хурав пуҫра пулмалла. Ку вара чӗлхепе ӑс ҫивӗчлӗхӗн палли. Ӗнесем мӗн ҫиеҫҫӗ? Утӑ ҫиеҫҫӗ. А уттине кам пуҫтарать? Эпир. Мӗнле пуҫтараҫ ӑна? Капанран илетпӗр эпир хӑш хӗлле. А ҫулла это уйра утине ҫулатпӑр та кайран это ну кайран это пуҫтаратпӑр. Ӑна вара кӗреҫепе пуҫтараҫҫӗ? Ҫук. Тенкӗпе те кӗреплепе. Пӗрисем шыв сыпнӑн шӑпӑрт тӑнӑ вӑхӑтра теприсене май ҫук чарма. Тӗрӗслӗх ҫуралать ӑмӑртура. Вӗренӳ. Ӳкерчӗк. Ӳкерчӗк. Кӑшман. Кӑшман. Нарӑс. Нарӑс. Сӑвӑ. Сӑвӑ. Александр Федоров, Доминика Крылова, Валентина Семенова пекех пысӑк тавракурӑмлӑ пӗчӗк хастарсене эсир, телекуравҫӑсем, часах пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче тухмалли пӗрремӗш кӑларӑмра куратӑрах. Кун пек япалана тахҫананпах кӗтнӗччӗ. Эп анчах мар, пӗтӗм халӑх ман шутпа ача-пӑчасен передачисене курас кӑмӑллӑ. Ҫак лайӑх пулӑм ӑнӑҫлӑ пултӑр. Паллах ӗнтӗ, наци телекуравӗсенче чӑваш чӗлхипе тухакан ача-пӑча передачисене курсах тӑрас килет ӗнтӗ. Вӑл ҫине-ҫине ҫавӑн йышши передачӑсем пулсассӑн вӑл ытти ачасене те хӑйне май ӑнтӑлу, тен, ытти ачасем те ҫак телевидение лекес кӑмӑлпа-и, тен, тен пӗр-пӗр кӑларӑмсем хатӗрлес кӑмӑлпа-и, тен, чӑваш чӗлхине ытларах та ытларах кӑсӑклантарса ярасса шанатӑп. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне килеймен, анчах хӑйсене тӗрӗслесе пӑхас текенсене эпир яланах хапӑл. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев, Валерий Резюков. Наука, медицина, космос, промышленноҫ. Паян тӗнчере пур тытӑмра тенӗ пекех роботсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ, пӗрмай аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсене ӑсталас текенсем аслисем кӑна мар, ачасен йышӗнче те нумай. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарти Дима Петров нумаях пулмасть федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иртнӗ олимпиадине хутшӑнса мала тухма пултарнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Дима Петровӑн пӗр кун те роботсемсӗр иртмест. Вӗсене программӑласси чи кӑсӑкли тет вӑл. Ун тимӗр тусӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑмӑртура хӑвӑрт чупассипе ҫӗнтернӗ. За 32 секунды. Ман робота мала тухма 32 ҫеккунт кирлӗ пулчӗ. Иккӗмӗш вырӑна тухаканӑн кӑшт нумайрах, 56 ҫеккунт. Эпӗ хам роботра урӑхларах мотор усӑ куртӑм. Паллах, кунта ятарлӑ программа та пулӑшрӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул роботсемпе кӑсӑкланакан ҫамрӑк ӑславҫӑ ума лартнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлать. Ку ӗҫре вара Димӑна ашшӗ Евгений Петров пулӑшса пырать. Чун киленӗҫӗнчен вӗрентӗве куҫнӑ ӗҫ ку уншӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарти 13-мӗш шкулта кӗҫӗн класра вӗренекенсене Евгений Петров Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑва хатӗрлет. Регион шайӗнчи тапхӑрта пӗр хушаматлӑ Никитӑпа Ульяна Петровсем ҫӗнтернӗ. Эрнере виҫӗ хутчен пултаруллӑ ачасем тулли кӑмӑлпа ҫак пӳлӗмре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ япаласене тиеме, тӗкме палӑртнӑ кӗтесре ҫаврӑнма пултаракан роботсем вара кӗҫӗннисен шухӑшлавне туптама пулӑшаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантарса пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Борис Андреев. Палестина сӑвӑҫне тата ҫыравҫине Махмуд Дарвиша халалласа Шупашкарти халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Унта араб ҫӗршывӗнчен Чӑваш Ене вӗренме килнӗ студентсемпе пӗрлех Мари Эл тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Ҫапла чӑваш юрри-ташшипе, ҫӑкӑр-тӑварӗпе кӗтсе илчӗҫ хӑнасене Шупашкарти халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче. Икӗ кӳршӗллӗ республикӑри пултаруллӑ ҫынсене тата ют ҫӗршыв студенчӗсене пӗрле пухаканӗ Махмуд Дарвиш ҫыравҫӑ. Хӑнасемпе ентешсем 19 ҫултах сӑвӑсен пӗрремӗш пуххине кӑларнӑ авторӑн пултарулӑхне тишкерчӗҫ. Унӑн йӗркисене 78 чӗлхепе куҫарнӑ. Ку ӗҫе чӑвашсен халӑх поэчӗ Юрий Сементер пурнӑҫланӑ. Пухӑннисем тӗнчипе палӑрнӑ автор 1983 ҫулта халӑхсен хушшинчи тӑнӑҫлӑха ҫирӗплетесси пирки калакан Ленин премийӗн лауреачӗ пулса тӑнине аса илчӗҫ. Эрих Мария Ремарк ячӗллӗ тӗнче премийӗн лауреачӗ те пулнӑ Махмуд Дарвиш. 11 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫыравҫӑ хайлавӗсенче хӑйӗн ҫӗршывӗн пурнӑҫне, Палестин халӑхӗн нуши-тертне, тӑнӑҫ пурнӑҫ патне ӑнтӑлмаллине ҫутатнӑ. لو لم أكن من هناك لدربت قلبي على أن يربي هناك غزال الكناية. Вӑхӑта та, политикӑна та пӑхмасӑр халӑхӑн пӗрле пулмалла. Пӗр-пӗрин культурине хисеплемелле, тӗнчери тӑнӑҫлӑхшӑн кар тӑмалла. Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче пухӑннисем ҫакна палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ҫуркунне ҫанталӑк кӑна мар, ҫынсен ҫи-пуҫӗ те улшӑнать. Тумтире ҫӗнетме сире Шупашкарти ятарлӑ лавкка пулӑшма хатӗр. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫурхи кунсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр тесен илемлӗ тум тӑхӑнма васкӑр. Тӗп хулара тумтир ярмӑркки ӗҫлет. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир сутма пуҫланӑ та. Текех ҫӗнӗ куртка е пальто ӑҫта тупас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Елизавета Данилова мӑшӑрӗпе ярмӑрккӑна ятарласа ялтан килнӗ. Хакӗсем ҫыртманран харӑсах виҫӗ тумтир туянчӗҫ вӗсем. Эпир ӗнтӗ ялтан килтӗмӗр. Ҫак магазина эпир пӗлтӗмӗр пуррине телевизор урлӑ, реклама урлӑ. Кӗтӗмӗр те кунта питӗ нумай тавар илме юрать пурин валли те. Арҫынсен те пур, хӗрарӑмсен те пур. Ҫавӑнпа эпир пурин валли те, ҫемье валли илтӗмӗр. Хакӗсем питӗ аван. Тумтир ярмӑркки ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа та кунта килсе кашниех хӑйне валли мӗнле те пулин килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.